Gudde Mëtten, Dir Dammen an Dir Hären. Ech stinn hei am Europaparlament an ech wollt Iech doriwwer schwätzen, wat eigentlech mat där Idee geschitt, déi d'ADR hat, fir der Lëtzebuerger Sprooch méi Visibilitéit am Europäesche Parlament ze ginn. Fir Iech eng laang Geschicht kuerz z'erzielen, Ech hu fir d'nächste Méindeg, 21. Oktober, de Reegele vum Parlament no eng Minutt Riedzäit gefrot, owends spéit, fir kënnen zum Thema de Gebrauch vun der Lëtzebuerger Sprooch am Europäesche Parlament ze schwätzen. Fir dat méiglech ze maachen, hunn ech mat der Presidentin vum Parlament geschwat, mam Vizepresident, dee fir Multilinguismus zoustänneg ass, mam Iwwersetzungsdéngscht, mam Service vun der Plénière, fir schlussendlech zu der Konklusioun ze kommen, ech weess net, wéi et geet. Wann ech d'Wuert huelen an se mer de Mikro net ofschneiden, ass et esou, datt et net iwwersat gëtt an aner Sproochen, och wann ech virdrun den Text zur Verfügung stellen, datt et net publizéiert gëtt an den Dokumenter vum Europaparlament, esou als hätt ech ni geschwat. Mir sinn also wat Lëtzebuergesch ugeet, an enger Situatioun vu schlechtem Wëlle vum Europäesche Parlament, keng Flexibilitéit, an dat ass natierlech och der Attitude vun der Lëtzebuerger Regierung geschëlt, déi sech eigentlech ni fir eng méi grouss Visibilitéit vun der Lëtzebuerger Sprooch an dësem Parlament agesat huet, och wa se de Contraire behaapt huet. Mir gesinn, et ass net wouer. An et ass och esou, datt mir also elo probéieren, als adr, eisem Wahlverspriechen entspriechend, hei Pionéieraarbecht ze maachen am Europäesche Parlament. Et gëtt spannend. Mir wësse elo nach net, wat de Méindeg den Owend geschitt, ob ech d'Wuert kréien, ob ech de Mikro ofgeschnidde kréien, wat iwwerhaapt geschitt. Mee mir halen Iech um Lafenden, mir halen Iech informéiert. Villmools Merci fir Ären Interessi a bis geschwënn engmol.